Duniyar 10cán endila thánda zaga, ze zaga gínot manúic ókkol baáre tákile borof ói zagói. 10 nombóror mazé duniyar mazé becá beci thánda foré de zaga óilde Kanadar Winnipeg hoi ekkán zaga asé, e zaga yíanor mazé becá beci thánda foré. E Kanadar zaga gánor mazé endila sórot foré de cítor mousamor mazé e zaga gánor temperature minus 45 digiri ttu baré bari zagói. E Kanadar zaga gán endila thánda de manúic ókkolottu niyác loite foijjonto muckil ói zagói. Kanadar e thánda zaga gánor mazé baáre neelonnán becá beci muckil cítor mousamor mazé. Nombor 9, Rogers Pass, USA, yáni Amerika. E zaga gánor mazé becá beci cít foré de endila ekkán rekod asé de zaga. E Amerikar zaga gánor mazé becá beci thánda foré. E Amerikar thánda foré de zaga gánor mazé cítor mousamor mazé temperature minus 56 digiri ttu baré beci ói zagói. E zaga gánor mazé manúic ókkolottu soilte filte becá beci muckil. E zaga gánor mazé bári bári borof ókkol foré, yíanolla bóli manúic ókkolottu soilte filte becá beci muckil. E zaga gánor mazé endila thánda foré de, e zaga gánor manúic ókkolottu basite foijjonto muckil ói zagói de endila thánda foré. Nombor 8, North Ice, Greenland. E Greenlandor uttor bákor mazé endila thánda foré de temperature minus 66 degree Celsius loti ói táke. E Greenlandor uttor bák zaga yían duniyar mazé thánda foré de zaga bútore cámil asé de endila ekkán zaga. E zaga gánor mazé Briticor research goré de manúic ókkolor ofis ókkol bañdí raikké. Nombor 7, Snake, Kanada. E Kanada zaga gánot becá beci sórot foré de zaga bútore cámil ekkán zaga. E Kanada zaga gánot temperature eddúr loti ói táke de 8 degree Celsius loti ói táke. E Kanada zaga yían aró endila thánda de manúic ókkole niyác loile niyacor mozé boiyar gole de ín foijjonto borof zomi zagói de endila rekod asé. E zaga gánot thánda manúic ókkolólla bóli becá beci muckil ói táke manúic ókkolor hás harbaror mazé. Thándar mousamor mazé manúic ókkolottu solafira goitté becá beci muckil e zaga gínor mazé. Nombor 6, Verkhoyansk, Russia. E Russiar Verkhoyansk zaga gánor mazé becá beci thánda foré de endila ekkán zaga. E zaga gán óilde Russiar Siberia elakat. E Russiar thánda foré de zaga gánor temperature eddúr loti ói táke de minus 8-7 degree Celsius loti ói táke thándar mousamor mazé. E Russiar zaga gán duniyar mazé becá beci thánda foré de zaga bútore cámil asé de endila ekkán zaga. E zaga gánor mazé manúic ókkolottu solafira goitté becá beci muckil. E zaga gánor mazé gari ókkol rakíle gari foijjonto start loi no fare de cítor mousamor mazé endila ekkán zaga, manúic ókkol borof ói zagói de endila. Nombor 5, Oymyakon, Russia. E zaga gánor mazé cítor mousamor mazé temperature minus 60 degree ói zagói. E zaga gánot tákite manúic ókkolottu becá beci muckil, kintu e zaga gánot manúic ókkol becá beci táke. E zaga gánor mazé baáre honó jinis óile hom cómor bútore zomi zagói. E zaga gánor mazé garir start gorí raká fore. Gari zodi bondo gorí félaile start goitté beci muckil ói zagói. Baáre honó hossur aile dorot hoi no no zagói. Nombor 4, Denali, Alaska. Alaska óiye de ekkán Amerikar ekkán zaga, e zaga gán óiye de Amerikattún dure Kanada fara óiye. Amerikar zaga gánor temperature eddúr ói zagói de minus 18 degree Celsius loti ói zagói, becá beci cítor mousamor mazé. E Amerikar zaga gánor scientist ókkole research gorí saiyé de e zaga gánor mazé manúic tákon becá beci muckil ekkán zaga. Nombor 3, Yakutsk, Russia. E zaga gán óiye de Russiar Siberia elakar mazé, e zaga gán becá beci thánda foré de endila rekod asé duniyar mazé. E Russiar zaga gánor mazé temperature eddúr ói zagói de minus 18 degree Celsius loti ói zagói. E Russiar Yakutsk zaga gánor mazé manúic ókkolottu tákon becá beci muckilor hálotor ekkán zaga. E zaga gánor mazé becá beci sórot foré de yíanor zoriya. E zaga gánor mazé manúic ókkole bosobas goré Russiar. Nombor 2, Vostok Station, Antarctica. E Antarctica research station asé de zaga gánor mazé manúic ókkol tákite becá beci muckil. Antarctica zaga gánor mazé ebáfe thánda foijjíl de 89 degree Celsius loti ói gil. E Antarctica zaga gánor mazé bazu thaimor mazé zaga gánor mazé beil no uçé de endila kessú cómoi. Nombor 1, Dome Fuji Station, Antarctica. E Antarctica zaga gánor mazé temperature eddúr loti ói gil goi de 2010or mazé minus 92 degree Celsius loti ói gil goi. E zaga gán óiye de duniyar sobse thánda zaga bútore cámil ekkán zaga. E zaga gánor endila thánda honó zagar mazé no foré duniyar mazé. E zaga gán óilde Japane research goré de ekkán Antarcticar zaga. Etón foijjonto video gán saiyé de becá beci cúkuriya. Video gán share gorí onno zonoré dekár cúzuk gorí diban.